Malɛ malɛ cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal kä Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛy rɛ dhɔr min guakä Pan Gak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn dhɔr jɛ kɛny. Ɛ kuäär malä poth kɔn gua̱n diaal ɛ kɔn cin kä walɛ canɛ cop kä cäŋ kä kɛl. Kä pay in ba däkdiɛn. Tëë yiëëdi ŋuan di kän cäŋ ɛmɛ cop. Kä ciɛ lo̱k Kuɔth Nhial kɛ kɛ. Ɣöö ci Kuoth cuŋni ji̱ kɛn ɣöö kɛn bikɛ cuɔ̱ŋ nɔ pay ba däk, pay bärɔw. Ji̱ raan mi Kuoth Nhial cɛ ji̱ jak kä kap ji̱ rɛy path mi ji̱ di̱t. Lër Kuoth lär yɛ tɛ̈th lɔaac raan Kuɔth. Mi ci Kuoth Nhial naŋ kä thaak mi ji̱ di̱t. Lër Kuoth lär yɛ tɛ̈th lɔaac. Ko̱ tëë ni di ŋuan di ci baaŋ mɔndan. Kä ci kɛn cäŋ dɛr ɛmɛ ci kɛn bi cop. Kä ŋut Kuoth Nhial ɛ kɔc luaac, ɛ tëë kɔc luaac kɛ ji̱, bi Kuoth jiök ɛn ɣöö gua̱a̱r di̱t ni ci lɔcdä tɛɛth. Kä cä ka̱m cäŋ ɛmɛ kɛnɛ thaak ɛmɛ. Ca wä thil ram ŋäc cäŋdɛ. Ɛn Kuääran ni Yecu Kritho. Duundɛ ɣöö nɛ Kuɔth Nhial ɛn gɔw. Ci ni̱n guurä ɣɔaa cikɛ cak bia mal ɛ ciöt Jesus yɛn ɛ ti bändäni. Jɛ la Baibol mi gua̱a̱th nhɔak ɛlɔ̱ŋ. Kɛn ti di̱i̱t kɛ ti ca kuɛn kä Baibol Mɛthiu mɛ ciök 24. Kuɛ la riet in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Kä ca Kuäär Yecu Kritho ca jäkɛ ca thiec ja̱kɛ. Ca jiök bi nɛmɛ tuɔɔk inɛy kä bi nyuth ben duaak ŋuk kɛnɛ guut ɣɔaa. Nɛmɛ bɛ tuɔɔk inɛy kä bi nyuth ben duaak ŋuk kɛnɛ guut ɣɔaa. Cu Kuäär Yecu Kritho cuɛ rɔ puɔt ɛ gua̱a̱r nɛ Kuɔth Nhial in gɔw. Ɛ jɛn i̱ bi do̱r nyieny kɛnɛ do̱rä. Kuäärä kɛnɛ kuäärä. Bɛ tekɛ buaath kɛnɛ lath piny gua̱ni. Ɛ la Kuɔth Nhial lar ɛ tɛ̈th lɔaac mi cieŋ ɛ naŋ kä pay mi ji̱ di̱t. Bɛ jiök Kuɔth Nhial teni kuac luaac kɛ thuk duëël Nuäärä. Teni ɛ kuac luaac kɛ thuk duëël a kɛ ɣöö nɛ Kuɔth Nhial, Kuoth Nhial mɛ ciɛ ji̱ kuany ɔ kä cäŋ ɛ kuany, kuany ji̱ kɛ kui̱ do̱ran. Do̱r mi tëë rɛy cuc i̱ yɛn nɛy diaal i̱ ca yi̱r ɛ Kuɔth Nhial. Ëë duŋdun kɛ wär kɛnɛ cäŋ dɛr ɛ palun. Kɛ ca ji̱ kɛ pi̱c kä ca rialikä ɛn ɛ la ji̱ tɛ̈ran ɛn ɣöö Nuääri ci kɛn bi pi̱eth kɛ bɛl. Cäŋɛ ni ɛmɛ ku mɛn kɔn dap ɛ tämɛ ni kua duŋ Kuɔth Nhial Kuoth ɛ te nhial ɔni. Kɛ thilɛ gua̱a̱th mi dee dap gaat kɛ jɛn ko̱ri ciaŋ, ko̱ri ciaŋ, ko̱ri ciaŋ, ko̱ri ciaŋ. Duundɛ ɣöö Kuɔth Nhial ŋuɔ̱tdɛ mi gua̱a̱th dhɔn Nuäärä. Ci nɛy dee tekɛ gaat dee dap kɔn mɛn Nuäärä. Kɛ ni ɛ 2025. A tekɛ 26 a te kɔn thi̱n ɛ walɛ ɛ jɛn ko̱r kɛnɛ ko̱r. Duundɛ ɣöö Kuoth Nhial tëë kuac luaac ben nyɔk luɔcni kä ti nyin ŋuan. Ɛ ɣöö Kuoth cuŋni mɛ tëë kuac luaac ci mɛn Nuääri ci kɛn ɛ dap kɛ ɣöö wunikiɛn cɛ kɛn ɛ gua̱a̱th ko̱r. Kä te mɛn tekɛ rɛy wuri. Kɛ ɣöö Kuoth ɛmɛ Kuoth mi gua̱a̱ ɛ ba lat cieŋ kɛl a te mɛn ɛ mi gua̱a̱ ɛn ɣöö Kuoth ɛmɛ Kuoth do̱r mi cual i̱ do̱r Nuääri. Ɛ jɛn ŋuɔ̱t mɛn kɔ mi dap kɛ mi cär kɛ walɛ mɛn. Lär Kuoth lär yɛ tɛ̈th lɔaac kɔn nɛy di cäŋ kɛl cop kɛ mal. Kä nɛy diaal yɛn nyiema diaal ti muckun tieynikiɛn jiɛɛn ɛ Kuoth cuŋni yɛ kɔk ɛ jiɛn kɛn ɛ kui̱ dhɔran kɛ ɣöö gaŋ kɛn ɛ do̱r. Ram mi cändä la tɛ̈th lɔaac ram mi te kui̱ ja̱a̱n mi wëë li̱w ɛ la ja̱ŋ. Biɛ wä la̱r buɔɔr tɛ̈th lɔaac ɛ la ja̱a̱ŋ buɔɔr tɔ̱ kɛn biɛ wä la̱r tɛ̈th lɔaac täni. Mi wëë li̱w ɛ la ja̱ŋ mi wëë li̱w ɛ la tɛ̈th kui̱c ɛmɛ kɛnɛ parɔm. Biɛ wä la̱r tɛ̈th lɔaac kɛ wëë li̱w ku kui̱ tɛ̈th. I̱ yɔm wä a kui̱dɛ mɛ kɔn gaat ki̱i̱r. Biɛ wä la̱r ŋɔk tɛ̈th lɔaac kɛ wëë li̱w kui̱ ŋɔk ci nɛy bi la̱r tɛ̈th lɔaac kɔn Nuäärä. Dee jiɔn ɛmɔ mi bi naŋ kärɔɔdu kɛɛl. Mi kuäär malä kɔn ja cop kɛ cäŋ ɛmɛ walɛ ber kɛ maran Kuɔth Nhial ci lɔcdä tɛth nyiŋ gaat kɛ Kuɔth Nhial puɔth yɛ kɛ yɛ rɛpɛ. Mi Kuoth cuŋni kɔn ja cop kɛ cäŋ ɛmɛ lär Kuoth tɛ̈th lɔaac. Lär Kuoth tɛ̈th lɔaac ɛ rɛpɛ rɔɔdɛ. Kɛ ti̱ti̱ kɛ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ kä kuäär malä. Ɛn tiɛɛk ɛmɛ gua̱a̱ mi cä thiec pan kä ci lɔc tɛth ɛ gaat kä ti ciɛ loc dhɔl da̱ŋ rɛw. Ɛlɛ kɛl ɛ nyal kɛl ɛ dhöl. Mi la gua̱a̱ lɔ̱ŋ ɛ la kɔn nɛ kɔn Nuääri kɛ ɣöö kɔn ba kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö thokdan nhɔk kɔn ɛ. Kɔn kuan a comment kɛ thoŋ Nuäärä. Bi thokdan bɛ kulɛ gua̱a̱ kä la̱r ji̱ Mɛrkɛ mɛ tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ tëë nhɔk ɛn ɣöö ba la̱t ɛmɛ ba la̱t. Tëë wun mi cɔal i̱ Doctor Gaŋ tëë thi̱n. Cɛ la̱t mi di̱i̱t cɛ la̱t ɣöö bi thok Nuäärä mɛ bɛ ben kɛl Doctor Gaŋ ɛ Kuɔth Nhial puɔth ɛ gatdä. Ɛ lɔcdä la tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ lam lät mi gua̱a̱r rɛy döör Nuäärä kɛ ɣöö jɛn ɛ future tëëkä ba lo̱c jiäk ɛ kar gan kɔn ba la̱t mëëdan ɛ Doctor Gaŋ. Kɛnɛ cieŋ mi cɔal i̱ Nyayɔk Ɣädɛɛŋ. Kɛ wun mi cɔal i̱ Muthɛ Dɔyak. Kɛ yɛn nɛ kɔ diaal Nuäär community kɛɛliw te kä Mɛrkɛ mɛ kɛnɛ Canada. Cia la̱t mi gua̱a̱ cia la̱t. Bi Kuäär Yecu Kritho bɛ yiëk jek thi̱n. Ɛ tämɛ mi ji̱n wi̱i̱ kä gɔɔk gi̱ la thok Nuäärä cua jek i̱ yap bi nɛnɛ bi cu wä luɔ̱ny ni jɛ. Kuɛ la gɔɔy mi ni̱ni. Dee nɛ yɛ puɔth wec gɔ̱a̱r. Dee yɛn ɛ la tɛ̈th lɔaac yɛn Nuäär diaali. Ɛ cäŋ ka̱n ciöötkun kuɛl kɛl kɛɛli ɛ cɔal i̱ ciööt tha̱a̱ŋ nath. Nhɔakä yɛ kɛ lɔcdä mi di̱i̱t ɛ ciɛ nhök lɛc. Man Nyabur Jiök nhɔakä yɛ kɛ lɔcdä mi di̱i̱t. Tɛth gatdä mi ci jiök cɛ wä kä Nathɛr. Kuɛ la rɛy wec mi cɔal i̱ Malɔw. Ɛ jɛn i̱ ci jiök cɛ kɔn dap bɛ gat kɛl tin ŋa̱c jɛ. Tëë nyatdä mi ci nyɔk ɛ jiök bä ni ɣöö ci jiök yɛ kɔn dap kɛ gat kɛl. Gat kɛ nyuuth mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛn tin ni ɛ future kä kɔn. Ba ŋäc mëëdan ɛ ɣöö mëë ci man dɔɔŋ, ala man Nyabur Jiök mëë cɛ thiec. Ɛ mäth dhɔran bä dee wec bä wä gul jiök ɛ dap kɛ gat kɛl te. Wɛ kuɛ gɔɔydɛ lɛ nɛn. Nɛn ɛ gɔɔy Kuɔthdan. Mi rɛwdɛ ɛn ci lɔcdä tɛth kɛ dhɔl tekä Libya, dhɔl tekä Morocco, dhɔl tekä Tunis. Nyiɛ gat kä nhɔakä yɛ kɛ nhökdä mi thuɔ̱k pa̱ny. Ɛn tiɛm mi la kɔc kɛ lɔcdä kɛ yɛ. Kä ca wä kɛn ciöt kɔ mi gɛ nɛy kɛ jɛ ɛ jalam ni kɛn a nhök wä kɛn ti diaal bal a ri ciötkiɛn. Kɛ yɛn te yɛ rɛy dɔaar. Dee raan ciöt yi gɛr ɛ pi̱c kɛ ɣöö ti rɛy dɔaar ti thi̱n ɛnɛ. Kä yɛn nyiɛ ŋɔt diaal ɛ te dee wec nyiɛ gat kä ciöt mi ca da̱a̱ bi muɔɔr kɛn ɛ guur ɛ ciöt mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ciɛn ciötdä mi ciötdä. Cua lɛ Nyabilɛ Kɔŋ. Cua lɛ Nyabilɛ Kɔŋ ji̱n ciötdä. Ala ciötdä mɛmɛ cia bi nɛn ɛ cua lɛ mual diaal ɛ ciöt mi ca ŋä poth kɛ jɛ Kuɔth Nhial. Mëë ca ben cakɛ ciötdä mɛ cakɛ cieŋ mi cua lɛ Mɛri Nyatɛɛr Yiec tiɛ kä Australia. Kɛ la gua̱ndan liak ɛlɔ̱ŋ ɛ di̱t jɛn muc Kuoth ɛ ka̱n mëë ɛn kuay mi ram mi cieŋ wi̱i̱dan mëëdan ca muc ciöt ɛn gat mi tɔ̱ la ŋa̱c cual kɛ Mɛri mi ro̱o̱t kɛ jɔw dee a thɔ̱ɔ̱dɛ. Kɛn baŋ ti Kuoth Nhial ɛ ka̱m mëë ŋuɔ̱t ɛ la gat mi tɔ̱r. Rɛy wecda kä jiäk mɛr. Liak ɛ gɔɔy Kuɔth Nhial ni kɛ gat ɛmɛ mɛ cä dɔ̱ŋ. Mi ran a lar ɛ ɣöö Kuoth ɛmɛ Kuoth mi rɛl nɛyɛ ɛ Kuoth mi rɛl nɛyɛ kɔn kärɔ̱da. Mɛ dämandan i̱ yɛn a nɛn i̱ cual i̱ Jim Dhuɔk Dɔr Col ɛ kɛn kuaykɔ. Mëëdan. Tiɛkɛ dit mi ni a kɛn mëëdan la kɔn ca nɛy jiök ɛn ɣöö i̱ yɛn a yɛn nyiŋ diaal kɛ 1990, kɛ 1994. Ala kɔn in ɛ ɣöö rɛy wecda mi cual i̱ lueel ɛ gua̱ndan. Ca wä te na nɛy ci nɛ jiɛn a wä kä kurmith mi na kuluny jɔk kurmith a wä te luak ɛ ba buth. Ram mɛ käm nɛy mëëdan ɛ wut i̱ cual i̱ Jɔ̱ɔ̱n Cuɔl Kɔŋ kɛn ɛ wut mi dɔ̱diɛn. Ci ciötdɛ cä la pa̱r wec bä la tim i̱ yɔk. Kuäärä mëëdan ɛ käm nɛy ɛ Martha. Ala Martha bä ciötdɛ bä tim i̱ yɔk bä ci ciötdɛ cä pa̱r wec jɛn ti kɛ di̱t tɛmɛ tekä Nathɛrɛn. Ɛnɔnɔ. Ala wä kɔn ca ni jiön ɣöö yɛn cia bi jiɛn cia bi wä dee wec. Ca luak ca kɛ la wä luak Kuɔth ala wä bo̱th kɛ jɛ. Cualɛ Nyakuɔth Wuɔl, cualɛ Nyakuɔth Wuɔl, Martha Nyakuɔth Wuɔl, jɛn bo̱th amɛ bo̱th ni, jɛn kuäärä mi di̱t. Ala gua̱a̱th mɔ mi ci nɛ jiɛn ɛn ɛ Kuɔth Nhial, kunɛ luak Kuɔth Nhial, kunɛ luak Kuɔth, kunɛ lɛ buth. Ɛn ɣɔk dɔɔndan ɛ gua̱n ca mi di̱t. Cɛ nɛy rɔ ŋi̱eec kɛ diet ami ni a wee bi nɛy ɣɔ̱th kɔn guɔ̱ɔ̱r ɛmɛni wëë kä luɛl kam ni köl kɔr ɣɔ̱k. Te nɛy luaak ni rɛc a ci nɛy munda kä kɔn derec ci nɛy derec ci nɛy derec ci nɛy derec. Mi ci nɛy munda ci nɛy derec ni kɛɛliw. Ci nɛy wee cal diaal gɔw kɛ cɛ la kɛl mɛ kam kɛ nyigiw ɣöö wun mi cual nyigiw lun. Dhara kä jek mɛr la jɛn wi̱nɛ yu kɛt wi̱nɛ diet nɔmɔ kuɔ gam cin. Bi nɛy ɣɔ̱th kɔn guɔ̱ɔ̱r amäni wëë kä luɛl kam ni köl kɔr ɣɔ̱k. Ala gua̱a̱th mɔ cua nɛy yiɛn thi̱n. Kä mëëdan lɛ nɛy kɛ kɛ gaat kä gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mi la nhɔakä ni ɣöö mëëdan dhɔn nuääri nyɛ diaal ɛ kɛnɛ jäl kɛɛl inɛnɛ. Mëëdan dhɔn nuääri wuni diaal ɛ kɛnɛ jäl kɛɛl inɛnɛ. Jäl kɛɛl kua lo̱k ɛ tämɛ ka wa̱a̱ni kɛ ɣöö mi ci gaat däŋ nuäär da̱ŋ rɛw kiɛn diɔ̱ŋ nɛn bi ka wa̱a̱ni ci wä lät kɛn mi jiääk kä mi ci Kuoth Nhial ɛ ca kɔn ɛn jäl kɛɛl ɣöö bi kɔn ɛ jäl kɛɛl. Kɛn a nɛn kä yɛ bä te yɛn nyiɛn kä kɛmni kä bidio ni kun kɔn kɛ bidio ni ti gɔw. Ɛ la dee la tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛn mama mual diaal kɔn ca ŋä kuɛn gua̱a̱m mi gua̱a̱ kɛn cä dap gua̱a̱m mi gua̱a̱ ɛlɔ̱ŋ kä ca ŋä dap gua̱a̱m mi gua̱a̱ ɛlɔ̱ŋ. Dhɔn nuääri ni mɛ ram lo̱k ɛ cäŋ kɛl bɛ go̱r ɣöö jɛn i̱ cɛ ka̱a̱n nuääri ci cɛ dɔp. Yɛn ɛ kɔ diaal. Tin ɛ kä South Sudan. Dee yɛn ɛ nɛn kä ŋa̱r ɛ pay ŋa̱r gua̱a̱m ɛ gaat Ki̱i̱r. Ɛ la Gambɛl mi dan ɛ Kuɔth Nhial jɛn ɛ duŋdan kɔn diaal kɔn gaat nuäärä kä ŋuan ni kä Bentiu bä nɔ Pan Gak. Kɛn dee wut mi cɔal Lat Diɔt i̱ yan dee la tɛl luac ɛlɔ̱ŋ ɛ la yɔl Lat Diɔt i̱ yan mi yɛn i̱ guic yɛn ɛ Kuɔth Nhial ɛ Muthɛ kä nɛy. Kɔn ji̱ käny. Lat Diɔt i̱ yan ɛ Muthɛ kä nɛy kä kɔn nɛy diaal ɛ kɔn tëë cɛ nöŋ dɔɔr. Kɛ Muthɛ mɛ dan ca jiök ɛn ɣöö ɛn gaat Yithriɛl ti̱ti̱ ɛ wec bikɛ naŋ thi̱n. Mi naŋ kä Egypt. Ɛmɛ kɔn bä ca ni jiök ɛ Lat Diɔt i̱ yan ɛn ɣöö ɛn ti ɛ gua̱a̱m bi yɛ naŋ thi̱n. Lat Diɔt gua̱a̱ cɛ ni nöŋ thi̱n cɛ ni nöŋ gua̱a̱m mi gua̱a̱. Kɛnɛ ciekdɛ ni Nyaguɛɛc. Dɔr ɛmɔ mëë dan ɛ jäl kɔn ɛ kɛ buɔ̱m nua̱r ɛ buɔ̱m nua̱r ɛ mëë jäl kɔn ɛ dɔr. Ɛ buɔ̱m nua̱r. Kä nɛn ɛ Kiir ɛ bä kɔn ɛ ben jiɛth. Wath ŋuök ɛ la lat kɛm tiɛm mi cual i̱ wath ŋuök. Yɛn nyiŋ bɛ̈ɛl ɛn bi gua̱a̱th ben köö ɛn ben yɛl ɛn a lath ɛ tiekdan tëë cä ŋa̱c ɛ ŋuɔ̱ɔ̱dɛ kɛ kuɛ̈ɛ̈ bäkɛ lat yɛ bä yɛn gaat kä bi yɛl ɛ wa̱l lät gaatkun. Tëëkɛ dit mini a kɛn mɛ dan ɛ kɔn nyɛl a wa mɛr kɛm mɛ cɛ ri̱i̱ŋ a yɛl yɛl a wecda. Cua ka̱ny ni duel cua maar wä guil cua warɛgak thi̱n. Rɛy nyal ɛ wee ɣöö nyuurä kɛ mal i̱ jiöŋ ni gan nyɛ ŋak mal kɛ bi guil. Ɛ pan minɛ ɛ pan ɛmɛ kɔn nyär kɛn cɛ ben tuɔɔk. Ɛ la Nuäär puɔ̱nyɛ jɛn thieekä kɛ Kuoth ɛlɔ̱ŋ gaatkä. Ɛn ɛ a pan mëëdan mëë ɛ kɔn nyär ɛ mi cär kɛn mäni. Kä cɛ ben tuɔɔk ca nɛy ben kuɛn kä Mɛrkɛm. La ji̱ a kuɛn kä Aprika ram mi ci ŋäc. Bɛ warɛgak bɛ gɔ̱r ɛn göön ɛ nyaŋ ɣöö ŋakɛ jɛn bä kuɛn ɛnɛ. Kä bɛ jiɛɛn bɛ wä ni gua̱a̱th te cɔwdɛ thi̱n. Ɛn ci di̱t ɛmɛ. Mɛrkɛm mɛ la ri̱ŋ mɛ dan wi̱c nath ɛn ci gua̱a̱thdɛ cɛ ben ala thuɔ̱k. Dee nyiee ma diaal ɛ yi̱t ɛ baŋ koc cakɛ kuɛn kä Mɛrkɛmɛ kɛ pat ɛ kɔn a pat dee yɛ la tɛ̈th luaac ɛ rɛp rɔɔdɛ kä dee do̱r mi cual ɛ do̱r Nuäärä dee la tɛ̈th luaac bä rɛp rɔɔdɛ. Ɛ Kuoth Nhial puɔth cäŋ ɛ kɛl ɛn ci kɔn ja cop kɔn ɛ kɛ mal. Nɛrɛ maari diaal kä Bentiu, nɛrɛ gua̱a̱ri diaal kä Bentiu, nɛrɛ dec in bo̱r, dec malä, dec in rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ, nɛrɛ jɛ kɛ liw kä Bentiu. Nɛrɛ maari diaal kä Pangak, nɛrɛ gua̱a̱ri diaal kä Pangak, nɛrɛ dec in bo̱r, dec malä, dec in rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Ɛ Kuoth Nhial puɔth i̱ gatdä kɛ cäŋ kɛl ko̱ canɛ cop kɛ mal. Nɛrɛ maari diaal kä Lɔw Nuäär, nɛrɛ gua̱a̱ri diaal kä Lɔw Nuäär, nɛrɛ gaatkä diaal kä Lɔw Nuäär, nɛrɛ Nyabo̱r jiök, nɛrɛ dec malä, dec in rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ, jiɛn go̱o̱ni kä tin gɔw, gaatkä malä. Nɛrɛ gaatkä diaal, nɛrɛ gua̱a̱ri diaal kä Ji̱käny, nɛrɛ malä diaal kä Ji̱käny. Nɛrɛ gaat ma diaal rɛy Ji̱käny kɛɛliw, nɛrɛ dec in bo̱r, nɛrɛ Nyabo̱r jiök, nɛrɛ dec malä, nɛrɛ jɛ kɛ lɔcdä mi di̱t gaatkä malä, canɛ cäŋ kɛl, canɛ cop kɛ mal. Kuoth Nhial puɔth yɛ dhɔl. Mɛ la ŋän a lar ɣän man dec in bo̱r, man dec in bo̱r thuɔ̱k gaatkä bi Kuoth Nhial duɔth yiey. Kä mɛ Nuäärä ka̱n thi̱n ka̱n palä. Kuoth cuŋnɛ mɔ cɔl kɛnɛ kɛ wär kɛnɛ cäŋ ni rɛ Kuoth Nhial guic ni gaat kɔ lɛr kɛ waŋ malä. Gaatkä bi mal jiäk bän. Cäŋ ni a däm ŋuɔ̱t wun ca lar puɔ̱t ka̱ŋ kɛn ben kä thiec jɛn. Kɛ ɣöö cɛ dual kɛ juey. Ala Kuoth Nhial kɛnɛ piny bɛ dhɔl ɛ guilɛ kä thiec jɛn. Kuoth in cak nhial kɛnɛ piny bɛ dhɔl ɛ guilɛ kä thiec jɛn. Ɛ cäŋ cɛ raan dee biɛɛt inɛnɛ palun, palun yɛn ji̱ palä. Palun yɛn ɛ Kuɔth Nhial. Yual ëë ci yual kɛ wun Nuäärä di̱i̱t Nuäärä. Tëë la yual ɛ ba duɔ̱ɔ̱r ɛ ba luäŋ. Bi gaatkun bɛ raar kä thiec jɛn gaatkä kɛ ciöt Kuɔth. Dhɔl gaatkä bia bä raar. Ɛ banɛ jiɛk ɛ te nɛmɛ mi nhɔk Kuoth cuŋ ni jɛ. Kuoth in ciɛ lar ɣöö bia ciec ɛ kɛ ciötdä bä lät kä yɛ gaatkä bia bä ni raar. Ɛ puɔ̱th nhial tekɛ cäŋ ɛ kɛl in ca cup kɛ mal kä thiec jɛn. Mɛn ɛ gua̱ndan ɛ gat mɛ car. Ɛ Kuoth Nhial puɔ̱th cäŋ kɛl i̱ cia cop rɛy thiec jɛn ɛ. Kä ciɛ kɔn ɛn ni kuac luaac Kuɔth Nhial kɛnɛ Kuoth Jinuɔ̱ɔ̱p ɛ go̱r kɔn ɛ kɛl ɛ thil dual cua go̱r ɛ gaat Jinuɔ̱ɔ̱p diaal ɛ thil ɛ bɛl. Kä walɛ ca ben jiɛ ɣöö thil mi dee Nuɛri ɛ jäk thi̱n. Ɛ Kuoth Nhial liak rɔɔdɛ. Ɛn mama mual diaal tiɛ kɛ warɛgak mi ca gua̱a̱r mɛ Nuɛri duni ɣöö ciɛ jɛn gua̱a̱r ɛ tekɛ ko̱ ci thaak la̱t ɛ cɛ cop bä jiɛɛn. Tiɛ gat kɔn i̱ ciɛ go̱r ɛ ɣöö kɛn bikɛ ben kɛɛr ɛ gui̱c mi cɔal i̱ Addis Ababa. Ci kɛn ku lar ɣöö man ni kɔn ti la ruac kä media dee kɛn ku la te jɔɔr di. Go̱o̱r nɛy man mɛ Nuɛri ɣöö bi nɛy gua̱a̱r warɛgak ɣöö lat nɛmɛ mi ci nɛy car kä go̱o̱r nɛy yɛ thi̱n. Ciɛ kuäärä kä man mɛ Nuɛri diaal kɛ kui̱ do̱ran ɛmɛni jaathin. Ɛ lɛr kä man mɛ Nuɛri diaal kɛ kui̱ do̱r ɛmɛni kaathin ɛn raan Facebook mi la ben a lo̱ŋ ni jɛ. Kua̱rkɛ den gɔw ti buɔ̱m buɔ̱m de ci niɛn kɛ wär kɛn cäŋ däär kaathin. Mi ji̱ ram mi go̱r ɣöö go̱r i̱ yal dɛri ti go̱r i̱ yal dɛri ni ɣöö di mɛ te Nuɛri bä di rɔ la mac thi̱n bi mandan biɛ jek a gɔaa. Mandan Elizabeth Nyitöör Cuɔl biɛ jek tiɛɛk kä Canada. Lätdä kɛ wär kɛnɛ cäŋ däär. Bi Angelina Nyakuak ni Bol biɛ jek kä Kenya. Lätdä kɛ wär kɛnɛ cäŋ däär. Kɛ dee gaan wee dee kɛn ben i̱di lan mi ci Kuoth cuŋni ɛ kamɛ. I̱ yɔm mi ji̱n wi̱i̱ kä America gua̱a̱mɛ bi Nyacar ɛ gar Kuɔth biɛ jek thi̱n. Bi mɛrɛ Nyapal Muɔ̱n biɛ jek thi̱n lät kɛ kɛ wär kɛnɛ cäŋ däär kɛɛl dɛr kɔn ɛ gua̱a̱mɛni. Mi ji̱n wi̱i̱ kä Australia ni gua̱a̱ bi nyi̱t kɔn naŋ jek bi kɔn jek thi̱n. Ti ciɛ nhɔk pi̱i̱ ɣöö bi lät kä man mɛ Nuɛri diaal kɛ wär kɛnɛ cäŋ däär. Kɛ kɔn nɛy kɛɛl dɛr kä nɛy kua̱r. Ɛ la kuäärä kä man mɛ Nuɛri diaal kä Australia ɛ nyimandan Thɛrɛ Nyandɛɛŋ kuɛ biɛ jek kä nɔnɔ. I̱ yɔak kä gurupdan mɛ kɔn ɛl dɛr kɔn mɛni di̱t. Ɛ la wä bi nɛy ben jek ram mi käp kɛ gua̱a̱m mɔ di Martha Riek di yɛ jek thi̱n, di Elizabeth Kun di yɛ jek thi̱n, di mandan ni Mary Lul di yɛ jek thi̱n. Kɛn nyin i̱ ciɛ nhɔk ni ɣöö bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gaat Nuääri kɛ cär gɔw ti bi nɛy ku la män nyiëëŋ. Mandan ni Elizabeth Nyitööt di mɛrɛ kat bä di yɛ jek bä mɛrɛ kat bä tiɛ kä Canada. Mɛrɛ kɛn Marwaŋ ɛ kɛn ɛ a lɛt ɛ te kä Canada. Tin dee nyuur i̱ yɔm mi ji̱n i̱ bi kä Europe bä gua̱a̱mɛn mɛ ti nɛy thi̱n ɛni. Ciɛ mar ciɛ gɛ li̱ŋ ciɛ mar mɛ Nuääri kɛ mɛn ɛ gɔw ɛlɔ̱ŋ gaatkɛ. Ala mi ji̱n bi dhɔr gua̱a̱mɛ ni kä mɛ Nuɛri gua̱a̱mɛ kä Europe. Di mandan mi gua̱a̱ di yɛ ben jek cualɛ mɛrɛ nya gat dee nya yul. Di mɛrɛ buboth di yɛ ben jek. Di pastor mi gua̱a̱ kun ilɛ yiɛn ala Martha Nyani Tuɔ̱ɔ̱r di yɛ jäk. Ɛ kɛn kɔn wial derɛ thiek li̱ŋ kä Europe. Mi tëë mi go̱r wial derɛ gɔw tin te kä Europe bikɛ jäk. Kɛn mɛ naŋ diɔ̱k tɔ̱ dee cɔl tɔ̱ni. Nyi da̱ŋ rɛw mi cualɛ kɛ Mɛrɛ kɛn Marwaŋ kɛn Elizabeth. Ɛ ɣɔɔ kɛn da̱ŋ rɛw bi di̱t kɔ̱kiɛn ɔ bikɛ ben ram mi di̱t kɛp kɛ bä kä kɔm mi di̱t kul te nhiamdan. Ɛ jɛn nyimandan ni Nyakal Jol Ga̱ny, Makal Jol Ga̱ny, jɛn kuäärɛ kɛp kɛ. Ala gua̱a̱ mɛ ram mi käm nɛy kä Europe kä kɔmda, ɛ nyimandan ni Nyɛbuɔ̱ny Buth. Jɛn ram mi käm nɛy kä Europe ɛ gua̱a̱ mɛ. Kä Australia, ɛ Thɛɛrɛ Nyadɛŋ kuɛ jɛn kɛp kɛ. Mi ji̱n wi̱rɛ wi̱c in gua̱a̱ cuɔl Malaysia wi̱c in di̱t. Ɛ ti nyimandan ni Thɛɛrɛ Nyacien Ga̱a̱cien. Ciek in ciek in li̱ŋ. Dee yɛ jiäk kɛn a gaat kɛ diaal cɛ kɛ rol nɛnɛ cɛn mi ca lar ɣöö diit kɛn dee kɛ cɛ kɛ kul nɛ kɛ gɔ̱kdɛ. Nyɛn ta̱a̱ te Thɛɛrɛ Nyacien Ga̱a̱c. A kuäär mal puɔth jɛ köö cɛ lɛ jiɛn tëë wi̱c mi cɛ wä jal thi̱n bi luny jɔk bä kɛ mal. Jɛ ram mi lät kä Malaysia. Mi ji̱n wi̱i̱ kui̱c ɛmɛ kä Ethiopia di Martha Nyatiɛm mɔ di yɛ wä jɛ thi̱n. Kɛn nɛɛkɛ diaal lät kɛn kɛɛl kä Ethiopia ni kä Addis Ababa. Mi ji̱ ram mi ciɛ jɛ wä bi lät kɛɛl kä man mɛ Nuɛri diaal bi wä kä Nyatiɛm kɛn a gaat tiɛɛni ɛ kuany bi kɛ wä jäk. Group mi ci nɛ kuany ci nɛ gua̱a̱mɛni. Mi ji̱n wi̱i̱ kä Gambɛla bä bi nyin ni ɛ kuany bi wä Gambɛla bä bi kɛ wä jäk cɛn. Man mɛ Nuɛri diaal wi̱i̱ ni kuäärä. Lɛ nɛy ni gua̱a̱th cin ɛlɔ̱ŋ. Ɛ Kuoth Nhial cär mɛ Nuɛri diaal ɛ kä puɔth ɛ kɔ kɔn tɛ̈ɛ̈n ɛ Kuoth Nhial cakɛ tekɛ run da̱ŋ rɛw. Rɛydɛ. Ala run da̱ŋ rɛw tɔ̱ rɛydɛ ciɛ ma̱a̱rɛ cäŋ ram mi cuk rɔ mi gua̱c kɛ ram mi dɔ̱diɛn cɛlɛ jɛ. Ɛn dee män wee dee kɛ la tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ köö kanɛ män ɛ rɛy tɛ̈kädä ni community ŋak ɛ gak kɛnɛ ŋak kä kan män ɛ gak kanɛ män ɛn. Ɛn ɛ liɛŋ ni ɛ riɛk ɛ ci tuɔɔk bi raan ji̱n ɛ group ba yɔ̱ɔ̱n jɛ bikɛ pal ɛ bikɛ wiee thiec kɛn kuany luaac Kuɔth Nhial. Mɛ pastor kɔ tɛn i̱ kɛ. Dee jiö mi ji̱ ram mi go̱r cär ɛ gɔw ko̱ ben kä Nuääri ci lɔcda ɛ tɛth kɛ ji̱. Ala Egypt ci nɛy rɔ jiäk raan ci nɛy rɔ jiäk gatdä mi cual i̱ Nhial. Ala Nhial bä ku nöŋ ɛ cäŋ ɛ dɔ̱diɛn ɛ jɛ ram bi lät kɛ nɛy kɛɛl kä Egypt. Bi nɛy liɛm muktäp kä Egypt ɛ gua̱a̱mɔni kɛ ɣöö cɛ bä rɛy kɛ nɛy kɛɛl. Ɛ Kuoth Nhial puɔ̱thdɛ in i̱ gua̱a̱mɔ nhɔk i̱ jɛ ji̱n gat Nuääri ni ɣöö di ben kä man mɛ Nuääri diaal ca ji̱ welcome ɛ lɔny i̱ bo̱o̱r lɔ̱ŋ kɛ ɣöö jɛ lat kɛɛl lät kɔn. Ɛ Kuoth Nhial puɔ̱th cäŋ ɛ kɛɛl ɛmɛ mi ci kɔn ɛ cop. Gaat kat kä mi cia ja̱a̱r rɛy duaar ɛ jɛn ja̱a̱l wun i̱ gɔaa cä nɛn. Kap yɛ rɔɔdun mi ram kɛɛl wä däk bi dämuɔɔr bi kap cuc ɛ beny dɔɔr. Cu dämuɔɔr beny dɔɔr bɛ ji̱ guɛy lɛ thil bi wä jäk. Ɛn tëëkɛ video mëë kɔn guiɛdu naŋ rɛw ti ci wä. Tëëkɛ cieŋ mi ca däk kɛ jur kɛ ji̱ kɛ West Africa. Rɛy liɛt mi yɛn a jäl. Da̱ŋ ci yɛn ɛn bä yɛn i̱ diaal thi̱n. Ala ciek ɛmɔ mɛ cɛ däk ɔnɛ kɛ ja̱l. Cɛ muɔ̱n ci dhol ɛ ben cɛ moc kɛ pi̱u ca ram mi cɛ yiëëdɛ cɛ jiɛɛn. Cu dhol ɛmɔ jiök gat mar wäni kɔn wäni kɔn cɛ wäni cuɛ lɔ nyuur kudɛ. Cuɛ puɔ̱nydɛ cuɛ moc kɛ liɛt ɛnɛ cuɛ moc kɛ liɛt cuɛ moc kɛ liɛt. Cuɛ jiɛɛn ci ciek ɛmɔ tëëdɛ jɛ guɛc lɛɛr. Mëë ca na wä käm nhiam ɛ dhol ɛ kun a lɛ jiök wiakɛ cua kɔ käp cua kɔ yiɛn kä thiec jɛn. Cu dhol ɛ dan i̱ doth kuram ɛ dan ɛ ci thuɔ̱k ɛ gua̱a̱mɔni cuɛ kɛn. Kanɛ käp. Kɛ ŋu kɛ baŋ ku kä Kuoth. Yɛn i̱ diaal a jɛ rɛy duaar mɔ gat kä luaar run kä bɛ la kɛ la ba jal anɛn i̱ ti ŋäth lɔcdiɛn. I̱ kɔn i̱ kɔn gaat ciek ti cual i̱ gaat ciek Nuäärä. Mi tiɛ mi ci nɛ wi̱c jiäk dup ba jal a gaat Nuäärä ti thuɔ̱k. Kä gaat kä mi nhɔk Kuoth i̱ bi yan nɛn kɛ ji̱ tɛ̈r ce̱tkɛ dhɔl yɛn nɛn dhɔl ɛmɛ te nɛmɛ ca rɛt. Ɛ nyuɛny cikɛ nyuɛny bɛl i̱ Kuoth cuk nɔl bä kiɛ wä kui̱ yiër ca dhɔl ɛmɛ ca ciöt ɛnɛmɛ ca rɛt ɛ nyuɛny. Mi cikɛ nɛn i̱ media ruac kɛn tɛn riɛmdiɛn ɛ jaŋ jaŋ ɛn ɛ cua Kuoth cuŋni cua cɔl. Cɛ jiök Kuɔth Nhial tɛn i̱ kuac lɔaac kɛ gaatkä. Buɔt tɔ̱ kɛ ɣöö thilɛ kɛ duel wal duel wal yɛn i̱ ji̱n. Wëë yi̱r kɛ ji̱n ji̱n Kuɔth Nhial. Ci Kuoth cuŋni bä kɛ yiër. Ɛn mi rɛwdɛ dee Kuoth Nhial dee la̱t tɛ̈th lɔaac kɛ gatdan i̱ ci jɔɔc. Cɛ lar ɣöö nɔmɔ video mi kua ka̱m ni jɛ raar. Ala duɔ̱ɔ̱r mi ŋäc jiɛ ji̱ ram mi ca ŋa̱c ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛn ma mual diaal te ca ŋa̱c ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ciɛ ŋa̱n pa̱n na̱a̱n duundɛ ɣöö la ruac ɛ kui̱ gan kä Nyabo̱r jiökdä. Mi tëëk kɛ video mi bä la̱t. Ɛ bä la̱t kua la̱t yɛ yɛn nyiëë gaat kä kɛ thuɔ̱k. Raan ji̱n ɛ ɣöö bi luny piny lätdɛ ji̱n kɛ tet kä ji̱n ɛ ɣöö bi wä nhial lätdɛ ji̱n kɛ tet. Kä ɣöö bi mi jiɛk jiɛk kɛ ɣöö ca wä diɛn. Ala puɔ̱th kɛn ɛ lam bä kɛ lar rɛy lɛp nɛmɛ lɛp nɛmɛ jɛn bä puɔ̱th kɛn ɛ lam rɛy lɛp nɛmɛ thi̱n. Tɛ̈ riet mi ca lar kɔn wun mi cual i̱ Nyaw Yuäl. Nyaw Yuäl a rɔɔdɛ lam mi ni la wen i̱ bä li̱w. Cuɔ bä rɔɔdɛ ŋap ruɔ̱n wal bä li̱w thi̱n. Ɛn juëë bä dämandan ni Nyaw ku bɛ näk cɛ wä raar rɔɔd ci nyɔk kɛ ja̱ jɛn nɛmɛ bä la̱t. Bɛ Kuoth i̱ jɛ a bɛ wä ni thi̱n. Riet i̱ ci la̱t ɛni. Di jiök gatdä kɛ ɣöö ji̱n ci video ka̱m raar. La video mi lɛ dee ci yɔ̱ŋ thi̱n. Kä yuat ji̱ kä ci na yɔ̱ɔ̱t kä kä ji̱n mi ci la̱t mi ci wä ni wal. Ɛŋu mɛ kui̱ lɛ pen ɣöö yɔ̱ɔ̱t na kä kɛ jɛ. Nɛmɔ dee ji̱ bɛl kɛ jɛ. Ci nɛy ti ci dee gaak cikɛ jakä gaak ca cumɛ kɔn muɔɔrikun ca nɛy kuth. Nɛmɔ ŋuɔ̱t dhɔn Nuäärä gɔaa. Ca ni cum amuɔrikun ca ni kuet. Ɛn lɔcdä ca tɛth ɛlɔ̱ŋ gaat kä tin gɔw. Ɛn wec yɛn mi ni mëëdan te nɛy dee wec kɛn dhɔl kɛn nyärɛ kɛn wä jɔk wec bikɛ wä riaŋ kɛ ko̱r in di̱i̱t. Ji̱ la kueth wi̱ny maran. Bi kueth ni dämaran mɔni kɛ ɣöö kɛ yet i̱c. Ŋäc kueth ɛ kɛ gaat ŋa̱t tɔ̱ni. Ci na cup kä diëëthkiɛn cɛ kɔn dam ni yɛ. Mɛn diaal i̱ ben tiw kɛ muɔ̱ɔ̱rikun. Mɛn diaal te pan gak kɛ muɔ̱ɔ̱rikun. Mɛn diaal lɔŋ nuäär kɛ muɔ̱ɔ̱rikun. Mɛn diaal i̱ ji̱ keny kɛ muɔ̱ɔ̱rikun. Wä bi jɛn i̱ ben kuoth kä Facebook nyiɛn gat kä wi̱i̱ yɛn ɛ gɔaa. Kɔn muɔ̱ɔ̱rikun bi jɛn i̱ ben kuoth kä Facebook gɔaa. Cup yɛn kɛ mɛ gua̱th dam ni yɛ kɛ. Gɔaa kä yɛn gaat nuääri. Kɔn cieŋ jiäk nɛ ci ni yɛ dap. Mɛ jäl yɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö ci ni yɛ dap ɛ kɔn. Kä gua̱a̱th dap ni yɛ thi̱n mɛ dan ŋuän nyiŋ dap rɛy rɛ̈ɛ̈k thi̱n. Dap ɛ gat wi̱i̱ kuenyä kɛ tɔ̱. Dap ɛ gat wi̱i̱ ga̱c kɛ gua̱a̱th kɛ duun ni gua̱a̱th mɛ nanan. Rɛy cuc ɛmɛ nɛ kä kɛpni ɛmɛ nɛ dee te cieŋ. Dee jiök gat kä mi ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kä yɛ gak yɛn dhɔl yɛn kärɔ̱dun cuarɛ cup kä nɛy. Bä luäk yɛ walɛ kɛ cäŋ ɛ kɛl kä pay in ba däkdiɛn. Ruɔ̱n 2027 la ba pek ala pua̱nykun kärɔ̱. Cuarɛ cup kä nɛy kä mi cär kɛn ɛmɛ gat dee cuc ɛ nyɔk. Mi la raan lueek kɛ man bi lueek ala maran. Mi cär kɛn ɛmɛ cuc ɛ nyɔk. Ni mi te video di mi ni West Africa ti kɔn lɔ wä kä capkiɛn tɔ̱ni. A raan a ŋäc jɛn ɣöö nɛmɛ cɛ a lɛ la duŋ riɛk kä ci cɛ yɔ̱ŋ kɛ ŋu dee la ni nyɛn kuäni dee la ni nyɛn ŋu kä ɛnɔ. Ala ɣöö ŋa̱c kɛ jɛn ɛmɔ video mi käm ni jɛ raan. Kä mi ca jɔ̱ɔ̱ri kɛ bɛ bɛ la ruëë ɛn ɛ thi̱n thilɛ riɛk. Ku video mi dee jɔ̱ɔ̱ni ji̱n i̱ ji̱n yɔ̱ŋ wi̱i̱ ti ŋa̱n wi̱i̱ kä kuëny. Ɛ cieŋ ɛ video mi bi lɛ bä lɛl ŋu. Cɛ gɔɔydɛ cɛ thuɔ̱k. Thil mi guam mi dee lɛ jek thi̱n ɛn kɛn. Kɛ cɛ rual mi di̱i̱t ciɛ nööŋ. Kä ji̱n i̱ mi ci kɔn ka̱m raar i̱ wal. Cieŋ ɛ dan i̱ bä raar i̱ wi̱i̱ wur min ja̱ yiëë ciɛ man ɛmɔ video di mɛ ka̱m raar i̱ wal. Ɛ lɔcdun a ci jiɛk. Ci dee kulɛ bä raar i̱ kɛ jɔak cɔn nɛ. I̱ bä nɛy tin dɔ̱kä kɛnɛ nhɔkä bä kulɛ ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi thil ram la ni ɛ puɔ̱ny Kua̱ran i̱ Yecu Kritho thil ram nhɔkä. Kä puɔ̱ny Kua̱ran i̱ Yecu Kritho nɛy tëë puɔ̱t i̱ jiaath ɛ kɛn ji̱ dhɔaariɛn. Ɛ kɛn tëë puɔ̱t i̱ jiaath. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ wi̱i̱ kä kuɔ̱r. Thil ram mi gua̱a̱ cin gua̱a̱ ni Kuoth ɛ te nhial ɛ jɛn ɛ ku Kuäär Yecu nal jiɔn cieŋ ram mi gua̱a̱ gua̱a̱ ni Kuoth. Mi ci Kuoth nhial kä ka̱m baŋ tɔ̱ jɛ ka̱m naar la pa̱n naan ca ji̱ kueth ɛ nuääri kä cɛ ji̱ pi̱c ji̱ ram bi wä nhiam cu nyɛ nuääri cuk a lo̱c. Mi go̱o̱r wä bi lɛt kä bi wä kɛ wä nhiam kä cu cam mi ji̱ kä lɔc nath ben jakä jɛt cu jɛ lɛt. Ɛn tɛmɛ ta̱a̱ ji̱ ta̱a̱ lia̱a̱ ŋa̱c gaat kä diaal, gaat kä diaal kä Europe ɛ gua̱a̱mɛ kä America kä Canada kä Australia. Ca ŋa̱c cieŋ ɛn pa̱nan a kua̱ wi̱c car wa̱a̱ ti ŋuan wa̱a̱ kɛ kuëny wi̱c car ɛ gua̱a̱mɛ ni. Ɛŋä kua yua̱a̱t kɛ kä. Kä ma mɔ lial ŋui̱ tuɔɔk kä jɛ mɔni. Ŋui̱ tuɔɔk kä mandan ɔni guic jiɛ mi gɔaa video mɛ wa ka̱m raar cieŋ kɛl ci puɔth mi ca puɔth ɛ kuoth cɛ jiɛ. Kuoth ci lɔ nɛn diaal ci jiɛth. Ni cieŋ dan jɛn ɛ pal ɛ wi̱i̱ cuɔ̱ŋ ca kap cuɔ̱ŋ kɔ lɔ da̱ŋ ŋal ɛ jiɛth kä media mi guic yɛn ɛ ala wee ci lɔcdɛ jiɛ video bä gäk. Ko̱tin da wanaŋ ɛ duel wal kɛ jal luaacdi mi ci lɔcdi jiath jɛ bä wi̱i̱. Tëëkɛ dhol mi ciecɛ kä jɔw cieŋ jiɔ ma di̱t nuŋ jɛ nueeri mëë wal cual nueeri nueer. Wi̱i̱ la wi̱i̱ jiɛ kɔn wun nueeri ciec ni ma yɔr bin tiɛw. Ca gat duɛny kɛ kä ca dɛn ɛ kɛn ni kɛ di̱i̱t naan. Jɛ la guic jɛ nuɔɔr mi ca mi jiäk mi ci lɔcdi jiäk thi̱n bä video di bä gäk. Kɛ nhɔakä jɛ ɣöö tëk yɛn gaatkä. Kɛ nhɔakä jɛ ɣöö tëk yɛn yɛn nyiee, kɛ nhɔakä jɛ ɣöö tëk yɛn yɛn nyiee ma, nhɔakä jɛ ɣöö tëk yɛn yɛn gua̱a̱ri. Ti wut kɛn mi kɔn liŋ wa ci li̱w kä wärɛ wi̱c mɛ cuat Jubɛ. Ca jiɔ baba nɛn ti di kɛn gaat na cɛ ria cuat ca ŋɔk wärɛ Salva Kiir cu muɔ̱n jɛn kɛn loc tɛk mi cär kɛ wal. Ɛmi gua̱a̱r ni män. Kä mɛ dan mi ci ben la thuɔ̱k dee pi̱c jɛn ni lɔcdɛ. Ko kɛn dee in dee thuɔ̱k tëë kä mɛ raar in kumɛ nɛ mɛ bɛ kua kɔl ni thi̱n a wal. Kuoth Nhial kɛnɛ piny jumɛ dan bɛ da̱k ni piny, bia liŋ jumɛ dan bɛ da̱k ni piny. Kɛ gɔɔy Kuoth Nhial ɛ te nhial ni ciɛ gɔɔydɛ. Kɛ nhök Kuoth Nhial kɛ do̱r mi cual Nuɛr mi thil mi cɛ lil Junub ɛ cäŋ ɛ kɛl. Ɛ cäŋ ni ɛ gat yɔŋ nɛy te ɛ wɛr kɛnɛ cäŋ dɛr ci nɛy kɛ lo̱k. Kä bä luɔ̱c ni ji̱ ji̱n wun mi dan ni cual i̱ Tut Kɛw Gatluak. Ni ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n gan ma la rɔɔdu a duth gua̱a̱m mi tɔt. Mi dee dhɔn Nuɛri bä dee la kɛn kɛ ji̱ dee lar ɣöö mɛ dan wun mi cual Tut Kɛw kui̱ mi guic cɛ mi gua̱l lat kɛ kui̱ wec gua̱n. Gan ma dee la mä miɛr. Salva Kiir mi cɛ wi̱i̱ ɣöö nɛy tɔ̱ tëëk kɛ tɛr kɛ jɛ kä dhɔra la dhɔn Nuɛri bɛ kuany ni ji̱. I̱ ko̱ ji̱n ti maar kɛ nɛy tɔ̱ thil mi dee la wä lɛl inu mi dee la wä lɛl. Kɛ kui̱ wec guur in ca ji̱ dap cin kɛ kui̱ da kɔn muɔɔri. Mi dee la wä lɛl inɔ kɛ duɔ̱p in guic lɔcdu jɛ kɛnɛ ca̱r guic lɔcdu jɛ. Dee jiök gua̱a̱r ni dhɔn Nuɛri. Kälä ni gatdä kɛ thuɔ̱k. La yal a tɛl luac ɛlɔ̱ŋ yɛn buɔl gɛɛkä kɛ mëë gua̱a̱ cial a tiäp a pa̱t wi̱i̱c. Kɛn ma mual diaal ci duɔ̱n ŋa̱ ruec wi̱i̱dɛ mi cɛ mi gua̱a̱ mi ci raan lɛt kä ŋa̱ ca ruec wi̱i̱dɛ. Mɛri yi ci lɔcdä tɛth yi nyam mi gɔaa kuäär malä puɔth ji̱. Ta̱a̱ yɛ ciaŋ mi gɔaa kä Australia. Nyimandan ni Mɛri yi jɛ tekɛ Kandɛlɔ kuäär malä puɔth ji̱ guärä. Mɛri yi jɛ tekɛ Kandɛlɔ jɛ ram mɛ cikɛ ciöt i̱ ba ŋä cɔl i̱ mual diaal. Mi ci raan nɛn yɔ jɛn ciekɛ ciötdɛ kuäär malä puɔth jɛ. Kä ni tekädɛ kä rɛpɛ cieŋ mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ. Ɣöö ba ŋä cɔl i̱ mual diaal walɛ jɛ ram mëëdan ëë tuukɛ ci Kuoth Nhial cɛ yut tekɛ puɔ̱th cotdɛ cuɛ dee wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw rɛy luaak Kuɔth. A ci mual Yecu Kritho tin gɔw ben ɛ ci mual diaal ben ci ciöt ɛmɔ cɛ cu duut thi̱n. Mëë ciötdɛ cɛ cu gɛr, cɛ cu gɛr mual diaal ɛ Facebook dee köö ci jɔw Kuɔth cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ. Jɛn ciötdɛ cɔal ɛ mual diaal ɛ jɛ ɛ jɛn mëë dee yic ɛmɛ. Mëë cɛ gua̱r good morning ɛnɛ ram mi kui̱c ɛ jɛ bɛ jɛ ciekɛ ci gua̱r kɛ good morning ɛnɛ mɛ tekɛ candle ɛnɛ. Jɛn mëë dee yic ɛ cɛ kɛ ciötdɛ Kuoth Nhial puɔthɛ. Kuoth Nhial ni tɛkɛ rɛp ɛ cieŋ mi gua̱a̱r rɛy do̱ran kɔn weri cieŋ mi ci lɛt. Ini gat mi guic ɛ cuc la tetdɛ ŋa̱l ɛ mat ɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ la tiɛkɛ ji̱ a luaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ini gat mi guic ɛ cuc cɛ na luäk ɛlɔ̱ŋ ɛ mëë dee yic ɛ Kuoth Nhial ni tɛkɛ rɛp. Mɛn kän ni copɛ Kuoth cuŋni ɛ ja copɛ. Kɛnɛ Elizabeth Nyaluak Kuɔn nyier maar ti nyier maar gɔw ti ci lät ɛlɔ̱ŋ. Rɛy do̱ran kɔn i̱ ti cɔal i̱ Nueeri ko̱ran mi cɛ mi gua̱l anɛ Kuɔth Nhial bialadɛ. Ɛmɛ nyimaarɛ a kumɛ Jɔ̱ɔ̱n kɛ nyier i̱ lät. Nyier i̱ nyier Australia. Raan mi ɛ mi gua̱a̱ la̱t ba jiök ni ɣöö ji̱n i̱ ci mi gua̱a̱ ciɛ la̱t. Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal yɛn mä nyier ma diaal gɔw te kä Australia. Tɛth lɔcdɛ kɛ yɛ lɔ̱ŋ, tɛth lɔcdɛ kɛ nyiek ni gɔw te kä America kɛn Canada. Tɛth lɔcdɛ kɛ yɛ la̱t di̱t i̱ yɛn a lɛn yɛn nyiet i̱ kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn nyier gɔw. Mi yɛn wee cuŋ yɛn yɛ raak käran yɛn ɛ cuŋ ɛ lɔcdun kɛɛliw. Yɛn ɛ cuŋ ɛ lɔcdun kɛɛliw. La̱rä yɛ tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ yɛn nyier ma diaal. Mëëdan mi yɛn ɛ lɛp ɛ group dämädan i̱ cɔal i̱ devotion. Ɛnɛ pal, ɛnɛ pal kɛ pal mi di̱i̱t mi rɛl Kuoth gɔɔydɛ rɔɔdɛ la rɔɔdɛ a liak ɛlɔ̱ŋ Kuoth cuŋni. La rɔɔdɛ a liak ɛlɔ̱ŋ rɛy nɛɛni kɛ. Jɛn gua̱a̱ ŋäcni rɔ thi̱n kɔn nyier Nuääri diaal. Nɛ ŋa̱c in wä Kuoth a gua̱a̱. Wä nɛ lɛmɛ mëë coronavirus ben cɛ rɛy ben jiäk nyuurɛ mi ca liŋ ŋa̱k cɛ käp ɛ coronavirus. Ba rɔ moc group kɛl. Ba kɔc luaac Kuɔth Nhial ba kɔ cɔl ɛ ben piny kä bi Kuäär Yecu Kritho ben ɛ loc rɛy kɔc kɛ luaacdɛ min thil pɛk. Dee jiön ɔ lanɛ Kuääran ni Yecu Kritho lanɛ jɛ kä ni̱n ci ka̱n ni̱n jɔak. Ɛ kɔn jiɛk kɛ kɔn nyiet Nuäärä ala nyiet da̱ŋ dhieec pɛl pɛl. Ɛ cikɛ na nyiet da̱ŋ dhieec dɔ̱a̱r. Ji̱ rɛy latdu ji̱ jiɛk kɛ la nyiet da̱ŋ dhieec pɛl pɛl. Ni gua̱a̱th lat ɛmɛ la cɛ nɛn ma mɔ mual diaal ci liŋ rɔɔdɛ yɛ ŋäc Kuoth Nhial. Ɛ la ja̱ tuɔɔk kɛ ɣöö kɛt ɛ di̱t ɛmɛth kɛ ɣöö ɛn gir mi ɛ ka̱m rɛy riet ni Kuoth ɣöö bä Kuoth Nhial bä liak kɛ deet. Ɛ la tuɔɔk ɛ bä kɛt ɛmɛth ɛnɛnɛ. Mɛ ɣöö yɔ bä ŋa̱c ɣöö ca wä liŋ ji̱ latdä diaal ba wee ŋuɔ̱t ɛ bek ɛ bä wee te ni ŋän kɛ diɛn. Kɛ ŋu kɛt ɛ bä wä kɛ diet kɔ diet luaak Kuɔth. Inɔ ɛ raan moc dual ɛ gua̱n ɛ li̱th a rɔ bek ɛ la riet tɔt ɛ kui̱dä. Ben in pal mi tɔt la rɔ kui̱dä kä bi puɔ̱nydɛ gɔaa. Ini ji̱n gua̱a̱th ti thi̱n ɛ gɔɔy Kuɔth Nhial a ŋa̱c kɛ kɛ ji̱. Gɔɔy Kuɔth a ŋa̱c kɛ kɛ ji̱. Raan a guiy tɛm mama mual diaal mi la biɛ kä live video. Ɛ ram mi kuäär mal jɛ yi̱r. Ɛ ram mi kuäär mal jɛ yi̱r la ruac jɛ luɔth Kuɔth ɛ. Kä cän duɔ̱ɔ̱dä naŋ ɛ cän Kuoth cuŋ nɛmɛ. Ɛ Baibol nɛmɛ cän ɛ bak. Jɛ la lar ɛ Baibol nɛmɛ bɛ ko̱ tɛɛr kä gaatkä. Kɛ wär kɛnɛ cäŋ dɛr kuɛn ɛ rietkɛ. Ŋa̱c jɛ gɔɔydɛ kä ŋa̱c jɛ jiɛɛdɛ. Ŋa̱c jiɛn ɣöö Kuoth Nhial a nɛɛkɛ ti cuc la ka ɣɔɔrɛ. Ɛ Kuoth Nhial puɔth cäŋ kɛl i̱ kɔn ɛ cop ɛ gaatkä. Ci lɔcdä tɛth yɛn diaal bia ben la rɛy di jiɛn diɔ̱k. Bia ben 47, 75, yɛn ɛ diaal ɛ cop ku lak rɛy duëël kä lɔny bo̱r ɛlɔ̱ŋ. Cɛ cop ku lak ɛ ciöt ɛ raan kɔn Nuɛri, cɛ cop ku lak ɛ ciöt Kuɔth Nhial. Rɛy duëël ɛn mama mual diaal. Ɛ Kuoth cuŋni puɔth dhɔn Nuäär kɛɛliw ni ɣöö ka̱mɛ rɔɔdɛ a la kɛn. Ca lat kɔn rɛy rieni kɛ ca wä dhɔr mi däk rɔɔdɛ bɛ rɛm dakdɛ kä dhɔr mi nɔk rɔɔdɛ bi kul cär kɛ man.